Nomber ta Elke Sharp. M'a nace aki na Aruba, pero m'a sali sa Aruba ongeveer 60 jaar geleden, 60 aña pasa. Mi ta bishita tur aña, mi ta bin aki nan, mi ta na Aruba y m'a tende cu tin un señora cu ta board member di IOC cu ta di Aruba, anto m'a bisa, "This is the time I have to meet her." Okay? Anto mi ta masha contento pa bira aki na pa bin aki na atrobe na Aruba y mi ta spera pa bin back mas hopi biaha y mi ta spera cu Aruba tambe ta bin Los Angeles pa Olympics and that it can win a medal for Aruba for sure. Bon, di mi parti mi por bisa, mi a tende hopi di señora, un señora hopi famoso na ciudad di Los Angeles. Ta un persona cu di berdad naci na Aruba, esey so caba ta haci hopi special, pero ta un hende hopi conecta, altamente conecta na ciudad di Los Angeles. E tabata pa hopi aña hefe di protocol di e alcalde, di tres alcalde di ciudad di Los Angeles. Dus m'a tende su nomber hopi biaha, señora Sharp, Elga, naci na Aruba, y nunca nos no tabatin oportunidad ainda, te cu awe, pa nos por a sinta y combersa cu otro. Y logicamente, ora cu e oportunidad a presenta, nos a bisa, no, e biaha si nos tin cu make it happen. Y ki fantastico pa sa cu tin un hende di nos pais na Los Angeles y cu mi ta spera, di berdad, cu nos por tap into tur aña di experiencia cu e señora aki tin na nivel di gobernacion di ciudad di Los Angeles, pero tambe na nivel di protocol, tur e experiencia cu tin. Nos papia masha hopi mes over di con cu nos por haci hunto y mi ta sigur cu Aruba lo mester sa di beneficia di e experiencia aki. Always, always. It's my honor. Ta un placer y mi ta masha contento di ta Arubiano. Eso.